Илъэс зыбжанэ хъуауэ, Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм Джэгурэш джэгу зэпеуэр къызэрегъэпэщ. А зэманым къриубыдэу зэхьэзэхуэм къыхыхьащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и мызакъуэу Къэрэшей-Шэрджэс, Адыгей республикэхэм къикӏ гупхэри. Хабзэ хъуауэ, иужьрей илъэсищым Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм гупищ щызэпоуэри, ахэм къахэжаныкӏар бжьэгъуэ зэфӏэхь жыхуэтӏэм Налщыч къокӏуэ. Иджыблагъэ а зэпеуэр щекӏуэкӏащ Хьэбэз къуажэ дэт Хъупсырокъуэ Назир и цӏэр зезыхьэ щэнхабзэ унэм. Я зэфӏэкӏыр наӏуэ къащӏыну зэпеуэм хэтахэщ Жьакуэ къуажэ къикӏа Алъэсчэрей уанэ гупыр, Хьэгъундыкъуей къуажэм и лӏыкӏуэхэу Дыгъэбыныр, Куэшхьэблэ къуажэ къикӏахэу Вагъуэщӏэхэр гупыр. Жыныр кхъуэщыным къокӏ жыхуиӏэр джэгугъуэм темэ хуэхъуат. Мы зэпеуэм щыщ пычыгъуэхэр фи пащхьэ идолъхьэ. Фи махуэ фӏыуэ ди щӏэплъыкӏакӏуэхэр. Адыгэм лъэпкъ ӏуэху зэригъэзэхуэн хуейуэ и пщэ къыщыдэхуэм деж, джэ ищӏырти, адэкӏэ-мыдэкӏэ къикӏыурэ цӏыхухэр къахуэкӏуэрт. Зрагъэблэгъам щӏрагъэблэгъа ӏуэхум елъытауэ унафэ къахьт. Дащтэнури къащхьэпэнури къыхахт. Благъэр зэхуэсыр щекӏуэкӏынур Къэсейхьэблэ унэ уардэм дежщ. Ипэӏуэкӏэ уду иджы жын хъужа еблагъэхэми еджахэщ. Адэкӏэ федэӏуамэ сфӏэфӏт Жьакуэ къикӏа репортажым. Жьакуэ лъэмыжым узэрижу ухуозэ Лэмбыупс. Ар Инджыдж цӏыкӏум къыхэмыжу жызыӏэм пцӏы еупс. А псым хъыбару хузэблахым имыӏэ гъунэ гуэр, зэрыжаӏэжымкӏэ итакъым ди лъахэм нэхъ псы уэр. Тенджыз кхъухьыжьхэм я тедзапӏэу цӏэрыӏуэ хъуат Жьакуэр. Мы жылэм псоми зэрытщӏэжщи, хужаӏэр Жьакуэуд. А цӏэр зэрахьэр иригушхуэу, зым и дзи ӏуимыуд. Мис а зэманхэм кхъухь тедзапӏэм къыӏуехьэр зы кхъуэщын, изщ зэрымыщӏэкӏэ ипщхьауэ зэбын-зэунэу жын. Уа, мыр сыту гъэщӏэгъуэн! Сыт телъыджэ мыр? Сыт кхъуэщын? А, сошынэ сеӏэбын. А, зэт, зэт. Мыр сыту дахащэ! Догуэт, ди пщышхуэм джэ ищӏат, ауэ Алыхьым хуэдэ къэкӏуэкӏэхэр яӏэну симыгугъа сэ ахэм. Зэт, зэт, жьакуэудхэракъэ-тӏэ мыхэр къезыджар? О, нобэ удыгъэ куэд щыӏэнущ атӏэ. Эй, си къуэшхэ, фыкъэушыт, си шыпхъу цӏыкӏухэр зыкъэвудэт. Дыкъэсащ дэ къыздыдэджэм. Феплъыт мыбы, цӏыху цӏыкӏуу къызэхуэсам. Зэт, зэт, дэнэ фыкъикӏа фэ? Сыт фыкъытхуихьа? Зэман жыжьэм дыкъыхэкӏащ дэ, Къубатей дыкъикӏащ. Сыт гъуэгу зэпыфчар? Удхэмрэ дэрэ дызэкъуэшщ, дызэблагъэщ. Дэ дыжынщ цӏыхуфэм диту. Хымкӏэ дунейр къыдокӏухь. Кхъуэщын зэвыр ди тӏысыпӏэщ, хы гущӏыӏур ди джэгупӏэщ. Жьакуэудхэм джэ зэращӏам лӏыкӏуэ нытхуагъэкӏуащ. И пэжыпӏэр къэтцӏыхуну дэ жынибгъур кхъуэщыным дыкъикӏащ. Зэт, зэт, сыкъыкӏэрыхуа, къысхуэвгъэгъунщ. Уэращ, си къуэш, укъэмыкӏуами гупари плъыдмытэнут. Куэд умытэн. Нобэ сытхэм и щыӏэкӏэ, жылэм сытхэм и псэукӏэ. Адыгэ къуажэхэм цӏэ тӏурытӏ яӏэмэ, мы дыкъыздэкӏуа щӏыпӏэр жылагъуэцӏищ. Джабэ нэкӏу иным мыхэр кӏэрысщ, щӏыгу къуабэбжьабэр я бэвщ, я ӏусщ. Пасэ зэманым Къубатей жылэр, абы иужькӏэ Алъэсчырейт, нобэр къыздэсым Жьакуэ ятх хъуащ. Пэжым дэри дрителъхьэщ, хабзэхъумэхэм дащыщ, укӏытэ зи нэгум щӏэлъым хуищӏынущ нэхъыжьым пщӏэ, нэмыс. Гъэщӏэгъуэн дыдэр къызжепӏай. Си лъапэм щыщӏэдзауэ си щхьэм нэс насыпкӏэ сыфхуэпай. Афэрым, адыгэ хабзэжьым фемыбэкъуа, нэхъыжь къыздывжиӏэм фыкъэкӏуащ. Атӏэ, жынхэ, фыкъеблагъэ. Ди Тхьэм фӏыуэ илъагъунхэ, игъуэ дыдэу фыкъэсащ. Къуажэр нэплощым зэхуэсащ, къытхуэсымэджэнуи мурад ящӏащ. Арати, джэгурэшым хэтынур къыхэтхыну игъуэ хъуащ. Хьэгъундыкъуей дыгъэбыныр ди ныкъуэкъуэгъущ, Куэшхьэблэ вагъуэщӏэхэр ди пэщӏэщӏэгъущ, хеящӏэ фӏэрафӏэхэр ди дэрэжэгъущ. Джэгурэшыр зищӏысыр адыгэ джэгу дыщӏыну ара? О, нобэ дэнэ дежи джэгу ящӏмэ ӏуэхур зэфӏэкӏа къэфӏощӏ. Джэгу лъэпкъ щыӏэнэкъым. Мыр хасэщ. Хасэ и унафэ ебакъуэкъым унэ. Джэгурэшыр гушыӏэкӏэ джэгу зэпеуэщ умыцӏыхуамэ. Сэ шабзэкӏэ сыуэнущ. Сэ хадэхэсэ сыджэгунущ. Сэ чын къэзгъэфэнщ. Кӏэн фыджэгунукъэ? Нобэ кӏэн дгъэджэгунэкъым, идгъэкӏынэщ. Зи акъыл нэхъ жанымкӏэ дызэпеуэнэщ, зи ауан нэхъ лъэщыр наӏуэ тщӏэнэщ, адыгэбзэкӏэ мыпсалъи къытхэмыкӏыу. Зэт, зэт, джэгурэшым а нэхъ лъэщыр къызэрапщытэр акъылщ, ауанщ, гушыӏэщ, адыгэбзэщ, ара? Атӏэ, жынхэ, хьэлэмэтщ, дыхэтынкъэ джэгурэш. Аращи, джэгурэш иридошажьэр. Дзыгъуибгъу зэдеӏэмэ, чеищхьэр трач. Хьейдэ джэгурэшым и щхьэр ди зэфӏэкӏымкӏэ тедывгъэч. Джэгурэшыр идошажьэ, хьэрхуэрэгъухэри йоуджэт. Псоми я нэр тедиящи, уей, адрей гупхэм лъэрэ емыплъэкӏ. Фыкъеблагъэ джэгурэшым уэнэ! Сытхэр дэ тхузэфӏэкӏын? Нобэ ди цӏэр ину дгъэуфынэр. О, къэкӏупщӏэкӏэ пщӏай. Ӏейкӏи. Дэ ӏей диӏэкъым. Ауэ нэмэм хэгъыщӏыпхъэм срыбогъэхьэжри. Фыкӏи! Щхьэщытхъухэр къыздэчакъым. Тӏэ сыткӏэ, удыгъэкӏэ. Жьакуэукӏэ къыщӏыдэджэр, цӏыхур ӏеймэ зэрыижэр, дэ фэ тӏэкӏу фхуэдубзыхунщ. Лей зезыхьэр къыщӏэдгъэщти, щхьэж и хьэкъи ӏудгъэщӏэжти, Удым хуэдэщ, тхужаӏащ, ижам цӏэуэ игъэӏуащ. Дэ димыщӏ абы нэхъ цӏыкӏу, дыхуэмыхъу зэран зы цӏыху. Димымащӏэми гущӏэгъу, лей зезыхьэм хуэдмыгъэгъу. Жьакуэхэм лӏыгъэ зэрытхэлъыр, зэрытщӏэтыр адыгэлъыр фэ куэд щӏауэ зэхэфхащ. Ар здынэсыр дгъэлъэгъуэну утыкум нобэ дыкъихьащ. Дигу къинар а лъэщырейхэращ, жаӏэу уэнэ, псори зэбгрыдгъэкӏыжын хуейхэщ. Аращи, уэнэ, нэӏуасэ зыфхудощӏ. Хабзэм сэ срихъумакӏуэщ, адыгагъэм срипагэщ. Щӏэлъщ ди унэм пщӏэ, нэмыс, къезгъэжьа ӏуэхур и кӏэм нызогъэс. Къызэрызэджэр сэ Илясщ, Адэмокъуэ лӏакъуэм сэ срайщ. Сэ дахагъэм срифащэщ, губзыгъагъэм сригуащэщ, щауэхэм пшэрыхь схущанэ, цӏэуэ сиӏэщ сэ Снежанэ. Щӏыпӏэ куэдым сыщыӏащ, дуней хъурейр къэслъэтыхьащ, гъащӏэр кууэ къызгуроӏуэ, гурылъ къабзэм сэ срокӏуэ. Рустам гурылъ къащӏэ жыхуаӏэр сэращи, фыщымыуэу фэ зэвгъащӏэ, фи гурылъхэр псоми сощӏэ. Ӏэдииху хуэдэу сыдахэщ, мисыр, си ӏитӏым нурыр къыпехыр, гупыр, псэзэпылъхьэпӏэ Чэтэн лъэмыжым дикӏ мыхъуми, Джэгурэшым дэ дытекӏуэн хуэдэу ди гъуэгур сэ къэзгъэунэхунщ. Фи нэкӏэ нобэ флъэгъуа псори Лимэ и хъыбару къэмыкӏуахэм яхуэфӏуэтэжынщ. Къафэ жыпӏэм сыхьэзырщ, фащэр екӏуу щыстӏэгъэнщ, сыкъыздэфэнури сэ къыхэсхыжынщ, арыххэу лъэгум фыщӏэзгъэплъэнщ. Щауэкӏэ фыкъысщӏэупщӏэм, Бахътыр лӏакъуэм сэ сыщыщ, къызэрызэджэр сэ Зэмрэтщ, зи нэӏэм псори щӏэзыгъэтщ. Нанэ, Лацэкӏэ къызоджэ, Къамбот щауэр къысхуелъыхъу, дадэ, срегъэщхь сэ Мэлычыпхъу, акъылыфӏэу сыщытыным сыкъыхуреджэ. Си усэбзэм цӏыху фӏэмыкӏ, деплъынкъэ адрейхэм яхузэфӏэкӏ. Дэбагъуэ лӏакъуэм сэ срайщ, Ланэ цӏэри зейр сэращ. Ныбжьыщӏэ театрым сызэрыджэгу лъандэрэ сэ адыгэбзэм нэхъри срителъхьэ сыхъуащ. Ефэнды ролыр абдеж щызгъэзэщӏами, зыдезгъэхьэхакъым сэ зэи жыжьэрыӏуэхэм. ӏуэрыӏуатэр къытезгъэзэжурэ щӏызоджыкӏ. Тхылъыр щыӏусхыжи къыхэмыкӏ. Сыкъэфцӏыхуну фэ фыхуеймэ, сы-Къуныжь Ибрагимщ. Цӏыхухэм, сэ сригугъапӏэщ, щӏалэу щыӏэм сариплъапӏэщ, набдзэ зытелъым сынэхъ дахэщ, Къызэрызэджэр Дахэнагъуэщ, нэхъ кӏэщӏу жыпӏэмэ, Даринэщ. Цӏыхухэм Тхьэм пшэрыхь хущанэу Къурмэн махуэм сыкъэхъуащ. Алыхьышхуэр къысхуэупсэу Къурмэн цӏэри къысфӏищащ. Джэгурэшым къекӏуэлӏахэм, пэщӏэщӏэгъу дэ дызыщӏахэм, удыгъэу диӏэр фэтхьэлӏэнщ, псоми фи гур къэтхьэхунщ. Фымыщӏэххэу дыфтекӏуэнщ. Ди хьэкумыщӏэу лъапӏэхэ, фӏыгъуэу щыӏэр зылъысын, фэ фи пащхьэм къиувахэщ зэфӏэкӏышхуэ зиӏэ жын. Дыщогугъыр ди зэфӏэкӏхэр хуэфэщэну щӏэфплъыкӏын, ӏэнэщӏу утыку дыкъихьакъым, къыфхуэтхьащ адыгэ шхын. Си жьакуэ къуажэу си лъахэ, нарт мафӏэ щоблэр уи жьэ. Дыгъэр исыхукӏэрэ уэгум, ныпхуэунэныр си хъуэхъу. Си жьакуэ къуажэ, си щӏалэ вагъуэ, нарт мафӏэ щоблэр уи жьэ. Къэкӏуэну гъащӏэм удэщӏэращӏэу, упсэу утхъэжу си жылэ уей. О, орида, орида, орира, о, орида, орида, рай. Къэкӏуэну гъащӏэм удэщӏэращӏэу, упсэу утхъэжу си жылэ уей. Сыт зищӏыс мыбы къысхуагъэкӏуар? Еплъыт, еплъыт! Къэзытхыр езы Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэращ, Джэгурэшым драгъэблагъэ. Хьы, фӏащари плъагъуркъэ? Жыныр кхъуэщыным къокӏ. Къагъафэкъэ, сыт-тӏэ жыныр къызикӏыныр кхъуэщыным къимыкӏмэ, гуэгуэн? Жыныр кхъуэщыным къокӏ. Щыбгъуэтыжыну нобэрей адыгэхэм деж ӏуэщыни гуэгуэни? Псори зэман блэкӏам къэнащ. Дэ къеймэ щыбгъуэтын? Дэ кхъуэщыным дыкъызэрикӏрэ куэд щӏащ, ди тӏысыпӏэри бгъуэнэжьращ. Мы псыхъуэ ирехым Хьэгъундыкъуей жылэ закъуэращ бгы зэхуакум дэсыр. А жылэ дэсхэм я гъащӏэр зи нэӏэм щӏэтри дэращ. Фщӏэрэ фэ Къэсейхьэблэ деж Джэгурэш зэрекӏуэкӏынур? Абы драгъэблэгъащ дэри. Насып яӏэти драджащ. Армырамэ, дыкӏуэнути ирамыгъэблэгъа хьэщӏэу, тэтэрхэр ящыдгъэгъупщэжынут. Ауэ ӏуэхур апхуэдэу щыхъуакӏэ, гурыщӏэфӏкӏэ дахыхьэнщ. Хэт гъусэ здэсщӏын? Лъапэкӏэ дахыхьэми, дакъызэрыхэкӏыжынур акъылщ. Тобэ, ярэби, мы ӏуэху узыхуежьам акъыл ущыхуеинуи? Ар сыт гъэщӏэгъуэн дыдэ? Хэт нобэ акъыл хуэныкъуэжыр? Псоми ӏущ дыдэу закъыщохъуж. Зэи зыщывмыгъэгъупщэ, акъылыр зэи мыкӏуэщӏ цӏыхубэ валютэщ. Инфляцэми дефолтми зэи ихькъым. Цӏыху къывжиӏэкӏэ фи фӏэщ фымыщӏ, фегъэшынэр. Нобэ акъылэгъу къыфхуэхъунущ Лӏымаху Даянэ. Уэлэхьи, уэ пхуэдэ акъылэгъу бгъуэта нэужь, таучэл щӏыи уэт аби ежьэ. Укъызэджа? Си цӏэр жыфӏэу зэхэсхати, сыкъэкӏуащ. Зэхэшэ шэбэкъэ? Таучэлым, былым хэлъщ, ущӏэмыфыгъухьыжмэ, мэбагъуэ. Сэ сы-Бемырзэ Замирщ, таучэл фэзгъэщӏынур сэращ. Таучэлыр сщӏыгъущ, акъылыр си валютэщ. Ар дэнэ дежи щыпхрокӏ, Джэгурэшми щыпхрыкӏынут, лӏыгъэ зэдгъэгъуэту дежьатэмэ. Фыкъызэджа, хьэмэрэ къысфӏэщӏа? Мы зэхэсхар пэжу щытмэ, сыхьэзырщ зыфщӏэзгъэкъуэну. Лӏыгъэр адэ щӏэинкъым, лӏыгъэр ӏыхьэ мыгуэшщ. Акъыл зэхэдзэ дыщӏмэ, зыр зым дедэӏуэжмэ, лӏыгъэр ди лъым зэрыхэтыр, икърар зэрыдиӏэр, утыкушхуэм къыщыдгъэлъэгъуэнщ. Нобэ лӏыгъэр фи пащхьэм изылъхьэнур Шорэ Аслъэнщ. Къэхь Къурӏэн, икърар псалъэр адыгэбзэм гъазэ имыӏэу щыхэбзэхыкӏыжа къысфӏэщӏатэмэ сэ, ӏуэрыӏуатэхэмрэ хъыбарыжьхэмрэ фӏэкӏ къыщамыгъэсэбэпыжын си гугъам. А псалъэм и къарум иджыри мыхьэнэ щиӏэкӏэ, фи гъусэ зызощӏ, си цӏэм техуэу, си псалъэ згъэпэжыжу, сыфщӏыгъунщ. Зи напэр кӏапэкӏэ зыхъуэжхэм ящыщ сыхъункъым. Икърар хэлъу фи пащхьэ итщ Къурш Динислъам. Напэ жыпӏа? Напэ сэ сызиӏэ бгъуэтыжыну? Нобэрей зэманым напэ зиӏэ щыӏэж? Нало Заур зыхуэуса цӏыху напэр дэнэ нобэ? Напэм и пэ псэр изыгъэщын къытхэмыкӏыу, напи укӏыти иӏэкъым къытхужамыӏэфу дыпсэун хуейщ. Напэм и къабзагъэр фэзгъэлъэгъуныр сэращ, Иуан Динарэщ. Напэ здэщымыӏэм укӏытэ къэфлъыхъуэу ара фэ жин гупым? Укӏытэр зи нэгу щӏэлъым, ди Тхьэшхуэм къыхуищӏэну псор къыхуищӏащ. Укӏытэ зиӏэм нэмыс хэлъщ. Укӏытэр зи хьэл-щэн Щохъужь Алинэ. Нэмыс, нэмыс, сыту дахащэ адыгэ нэмысыр. Нэмысыр лъэӏукӏэ къахьыркъым, нэмыс пхэлъмэ, уи щхьэщ щӏыпхэлъыжыр. Нэмысым сыт щыгъуи насып къыдокӏуэр, жаӏэ. Ауэ ахэм яцӏыхуу пӏэрэ езыр насып зэрыщымыӏэр? Дауэ? Щыӏэр насыпыфӏэ узыщӏ щыӏэкӏэхэщ. Нэмыс здэщымыӏэм насып щыӏэкъым, вжызоӏэ сэ, Жу Даянэ. Адыгэм сыт ядэбгъуэфынт, насып щаӏатэмэ мы гъащӏэм? Цӏыхур дапщэщи нэрымылъагъу къарум щошынэр, дэ нобэ жын сурэту. Акъылыр. Таучэлыр, лӏыгъэр. Икърарыр. Напэр. Укӏытэр, нэмысыр, насыпыр. Ди адыгэ лъэпкъым дыхэвгъэхьи, зыкъэдвгъэгъэщӏэж, хамэ гудыуныр щедвгъэгъэт. Джэгурэш ящӏыр къуажэ зэхишэмэ, жин зэхуэсахэм зэпеуэ ящӏмэ, хэт и мэгугъэр щӏыпӏэр яхьыну, Хьэгъундыкъуейхэм. къыщӏэщыну. Къофэ, къофэ, къокӏуэ, Хьэгъундыкъуейхэр. Джэгуну зэпеуэм къокӏуэ, Гугъэбын гупыр. Ей, Хьэкӏумыщ, зи щӏыфэ лъагэ гуп. Ей, Фӏыцӏэжь гуп, уой, зи телъхьэ гуп. Дэ сыздэкӏуари сэ зэхызотхъуэ, нобэрей фэ фи зэхуэсыр зэрыслъэкӏэ сэзгъэутхъуэнкъэ. Анэ, уи фӏэщыжу пӏэрэ? Азалыхь зэхуомытхъуэнмэ. Мы ди гупыр къызэрымыкӏуэщ, дызэкъуэтмэ дэ зыхуокӏуэ, уей цӏыкӏум дыпэлъэщынкъэ, къакӏуэ псори дэ дызэкъуэтмэ. Мыдэ, мыдэ, жын дахэ гупыр дыгъэбыну къыкъуэкӏай, закъыфӏэщӏыжай. Фэ фыхужьмэ, сэ сыфӏыцӏэщ, сыздэхуеймкӏи фысшэфынущ. Иджыри къэс зысшыӏа щхьэкӏэ, зысхуэшыӏэжынукъым. Жын фӏыцӏэщ, фыгъуэщ мыр. Уэ езыр ухэт? Алъандэрэ сыкъызэримыхьамкӏэ сыкъэфщӏэн хуеящ, сышыӏэныгъэщ. Ирикъункӏэ къызолъытэр, нобэр къыздэсым шыӏэныгъэу тхэлъыр. Псори дызылъахъэу, зыужьыпӏэ къыдэзмыт. Дызмыгъэбакъуэ фыгъуэр ди хьэлхэм хэдзын хуейщ. Зэхьэзэхуэ мэунэри зэижитӏыр мэунэхъу. Фыгъуэр лъэпкъгъэкӏуэдщ. Нобэ шыӏэныгъэм фыкъыхуезджэныр сэращ, Лӏымаху Аринэщ. Дауэ хъунт фыгъуэ мы нобэрей ӏуэхум хэмылъу? Фыгъуэ здэщымыӏэ щыӏэ, нобэ ар фэзгъэлъэгъуну сэращ, Къардэн Алинэщ. Хьэкумыщӏэхэри мы ди къэпщытакӏуэхэри къыдэплъ-ныдэплъурэ ди телъхьэ мэхъу. Фэ фыкъыткӏэлъыплъурэ мыхэр къытхуэсакъыурэ нобэ джэгурэшми дыныфтекӏуэнщ. Фэ фыкъыткӏэлъыплъурэ мыхэр къытхуэсакъыурэ нобэ джэгурэшми дыныфтекӏуэнщ. Зэхуэут къикӏахэм нобэ ут ӏэщӏагъэ яӏэщӏэлъи, нобэ абыхэм зыри къащхьэмыпэжын. Дыгъуэнэщ къеха ди гупым, дыгъуэнэщ къикӏа ди жыпым, хьэбэ-сабэ мыгъуэри къыфхуедгъэхынщ. Къытпеуэну нобэ жаӏэу Башхьэблэ къикӏа жын гупым загъэщӏэгъуэжу утыку къихьащ. Ауэ гупым псори ди жын гупри я телъхьэ тщӏынщ. Фӏэхъус апщий, ди хьэщӏэ лъапӏэхэ, ди ныбжьэгъухэ. ӏуданэ зэмыфэгъу куэдым къыхахыу зэӏуаща щэкӏ дахэм хуэдэу, Куэшхьэблэ джэгуакӏуэ гупым ди гушыӏэр фи пащхьэ идолъхьэ. Аращи, дыкъэфцӏыхумэ ди гуапэщ. Сыт ищӏысри щӏым къыхокӏыр, хадэхэкӏи, пхъэщхьэмыщхьи, хъер зи куэдыр щӏым елэжьырщ зэрыжаӏэм нэхъей. Сытуи ӏуэху куэдыщэ сиӏэ сэ нобэ. Мы жыг цӏыкӏури къызэрыкъуэкӏ лъандэрэ си ӏэр нэмысурэ ин хъуащ. И хъуреягъыр къэстӏынщи, псы тӏэкӏуи щӏэскӏэнщ. Тобэ, тобэ. Уа, сыт мыр? Сыт телъыджэ мыр? Тобэ, ӏэстэгъфирулахь. Сэ пыслъэщӏыхьымкӏэ, Алыхь. Жэмыхьэт! Уэхьэхьей! Фыкъаплъи фыкъэдаӏуэ! Фыкъаплъи фыкъэдаӏуэ! Телъыджащэщ мы къэзгъуэтар! Айфон кхъуэщыни щыӏэщ иджы! Зыфхузощӏыр сэ нэӏуасэ, сэ сыжын ватсапщ. Хъыбархъанэу щыӏэм срапашэщ сэ. Сэрыншэу нобэ зыри мыпсэуф, хъыбарыщӏэу щыӏэр пэжми пцӏыми сымыцӏыху. Ауэ екӏу хезгъэгъэхъуэжу, лъакъуи щӏэзгъэувэжу. тобэ, сыт жиӏэр? Уа, вэцап, вэцап. Зэрыжыпӏэмкӏэ, ди гъунэгъу Чэзибан унагъуэрыкӏыу хъыбархъанэу зэрыдэтым урещхьыркъабзэщ. Пщэдджыжь нэмэзым унагъуэ псоми хъыбар ябогъащӏэ. Сэ сы-Гуглщ, фыкъызэплъ. Джэд щыкъуным щӏыхьэхущ, сэ сывимыӏэм сыт фи дуней? Уа, сыт къуэгуагуэ зи гугъу ищӏыр мыбы? Уэрей-уэрамэ къуэгуагуэр, сэ къуэгуагуэ ӏуэху лъэпкъ сымылажьэ. Сэ си зэфӏэкӏымкӏэ, къуагуэ дэнэ къэна, мы щӏы хъурейр къэзмыгъанэу зэбызощӏэ. Фӏыкӏэ. Чэнджащэр щыуэркъым. Мы дунейр гъэунэхупӏэ защӏэу зэхэтщ. Ухуеймэ, фӏыр къыхэхи, уи щхьэ пщӏэ хуэщӏыж. Ухуеймэ, ӏеймкӏэ ӏэби, уи напэр зытехыж. Фыкъызэплъ, сэ сы-Снэпчатщ. Сыт жыпӏар? Сы-Собчак жыпӏа? Тхьэ, Собчак хуэдэм зебгъэщхьмэ, ӏэджэуи дахэ ухъункӏэ. Пщӏэрэ, хьэмцӏыракӏэри дахэщ фӏыуэ плъагъум тетмэ. Къуажэфӏ нэхърэ, къуажэ зи ныбжьэгъу. Къуэш ӏей нэхърэ, ныбжьэгъуфӏ. Я пщӏыхьэпӏэ къыхэмыхуэу, игъащӏэкӏэ зэӏумыщӏахэу дапхуэдиз зэӏузгъэщӏэжрэ сэ? Ахэр тӏанэ си напэкӏуэцӏым зэӏумыщӏэжмэ, ӏурыфӏыцӏыкӏи къонэхэ. Фцӏыхурэ сызихэтыр? Абы хэмысу зы цӏыху щӏэсу къыщӏэкӏынкъым пэш уардэм. Сэ сы-Инстаграмщ. Зэманым демыкӏу къыфхэтмэ, зыкъыспыфщӏэ, лӏыфӏхэм фыхамытхыкӏыж щӏыкӏэ. Зыкъыспыфщӏэ, зыкъыспыфщӏэ, мыпхуэдизу зомыгъэпщэмпӏацэ, ней зэман сызэрыппысщӏэрэ? Тхьэ, ди гъунэгъу Мэчэдинэ бзагуэжь и хьэтыр пщыкӏэ симыгъащӏэу уи деж къыздэсщӏар, мис абыкӏэ фӏыщ а уи инстакилограммыр. Инстаграмщ мыхъу инстакилограммкъым. Грамм мыхъу цӏыху цӏыкӏур къелкъым. Егупсысыт килограммтэмэ абы къыдищӏэну зыхуэдизым. Инстакилограмм, инстакилограмм, Инстаграм, уэрыншэу сыт нобэрей цӏыхум я дунейр? Сэбэп зыгуэркӏэ умыхъууи пхужыӏэнукъым, гъэпщкӏун хуей куэди наӏуэ къыбощӏыр. ӏущым и гъащӏэ псом къыщыхъур и унагъуэм щӏэлъщ, делэм и гъащӏэ псор мис а Инстаграм жыхуаӏэм илъщ. Фыгупсыси, фыпсалъэ, зыфплъыхьи фытӏыс. Сэ сытелъыджащэщ, сы-Фейсбукщ. Фейсыр нэкӏу, букыр тхылъ. Нэкӏум и напэкӏуэцӏщ уэрэ. Гъащӏэм къыкӏэрымыхухэм сэ фӏы дыдэу сыкъацӏыху, фэри зыкъывызогъэцӏыху. Фейсбук, уи махуэ фӏыуэ! Дэри ӏэджэ доцӏыхур, мыхъумэ, уэр хуэдэу дыгуауэ дыдэткъым. Пцӏыхуну ухуеймэ, Адыгэбзэ Хасэм щригъэкӏуэкӏ псоми сызэрыщыгъуазэр уэращ зи фӏыщӏэр. Зэрыхъумкӏэ, сыгуоми сэбэп сохъур-тӏэ. Псым хэлъ мывитӏрэ пэт зоуалӏэ, гу зэхуэмыдэхэм лъагъуэ зэхуагъуэт, зэфӏэкӏуэдыжа куэд зэрызогъэгъуэтыж, сызэклассэгъущ, си напэкӏуэцӏым ӏузогъэщӏэж. Уа, Хьэбидэт, Одноклассникым уимыкӏ, къысщыхъу псоми утолӏыкӏ, уи нэ цӏыкӏухэр уогъэджэгу, мы си нервми уроджэгу. Къулътыгуэн губгъуэ жэгундэ зэрытпщӏэ лъандэрэ дапщэ текӏыжа? Одноклассникым мыхъуамэ дызэрыгъуэтыжынтэкъым. Щхьэр псэумэ, пыӏэ щыщӏэркъым. Сэ нобэ сыщхьэщи, фэ фызипыӏэщ. Щхьэр псэумэ, пыӏэр щыщӏэркъым. Сэ нобэ мы жын щыӏэкӏэу цӏыху цӏыкӏур зылъэхъэхъыхэми я щхьэжу, ВК-кӏэ фызэджэри сэращ. Контакт, уэр нэхъэ нэхъ щхьэжи щыӏэщ. Ар сэращ. Сэ сы-Ларисэщ. Сэр нэхърэ унэхъ щхьэжу щыжыпӏэкӏэ, пхузэфӏэкӏыр сыгъэлъагъут. Узыхуей упщӏэ дыдэр къызэтыт-тӏэ. Сыт жынхэр зищӏысыр? Иджысту къэзгъуэтынщ. Солъыхъуэ. Къэзгъуэта! ВК Фидие и деж щыбжьыфӏэ Къэбэрдей псалъалъэм зэрыжиӏэмкӏэ, жыныр, япэрауэ, и пӏэм ижыхьын жыхуиӏэ, етӏуанэ, къару инхэщ, жын хужьи щыӏэщ, жын фӏыцӏи щыӏэщ, узыхуэзэращ уи ӏуэхур зэрыхъуну зэлъытар. Ютуб хэсым, и махуэр жэщ хъукъым. Сыт ету-мэту? Ету тедзэкӏэ ебгъасэу ара? Сыт, сыт е, сыт цӏыхубэ? Сыт иджы? Етухэм яухыу цӏыхухэри убэрэ? Догуэт зэ. А етур сыт щыгъуи зыгъэлажьэр адыгэмэ, убэнущ, убэнущ. Емынэр къикӏамэ мы кхъуэщын цӏыкӏум. Фыхэт фэ? Фысыт? Сэ сы-Кӏуэпщу Динэщ. Сэ сы-Амирокъуэ Рашидщ. Сэ сы-Уэтар Амалэщ. Сэ сы-Чэнджэщауэ Аминэщ. Сэ сы-Щауэ Ланэщ. Сэ сы-Пэгъэуанщ. Сэ сы-Гундэхъу Къасымщ. Сэ сы-Бэрэныкъуэ Каринэщ. Сэ сы-Гундэхъу Инатщ. Сэ сы-Мамхэгъ Жэнэтщ. Дэ дыжынщ. Фи псэупӏэ дыдэр? Куэшхьэблэщ. Фыкъызытекуэшыкӏа къуажэр? Хьэтӏохъущыкъуейщ. Фызыӏутӏысхьа псыр? Инжыдж Цӏыкӏу ӏуфэ. Япэу тӏыса хьэблэр? Унагъуий хъут. Фи нобэрей щыӏэкӏэр? Унагъуэ щитхурэ плӏыщӏрэ дохъу. Зиужьащ къуажэм, зиубгъуащ. Нобэ адыгэ къуажэр уардэшхуэу мэпсэу. Иджыпсту фызищӏысыр? Къуажэм дарилӏыкӏуэщ. Фи пщэрылъыр? Джэгурэшым япэ увыпӏэр щыдубыдынщ. Фхузэфӏэкӏынур? Щэ утыкум дыкъихьэу, дикӏыжу, зиусхьэн хеящӏэхэр мес мо бжэмкӏэ щӏэкӏыу, пэш щэхум щызэпсалъэмэ, мис атӏанэ тлъагъунщ. Тщӏэмыкӏ щӏыкӏэ, ахэм я гур тӏэкӏу къэтхьэхунщ. Дэ ди щхьэ дыщытхъужу армыра, зыкъывэдгъэцӏыхун хуейуэ щытщи, дызыщыщыр, дыкъызыхэкӏар наӏуэ къыфхуэтщӏа къудейуэ аращ. Фӏыцӏэхэр ди ӏей лъыхъуэнущ, хужьхэр къытщытхъуу езэшынщ. Дэ дывимыӏатэм сыт флъэкӏынут фэ? Сэ къызэрызгурыӏуамкӏэ, фэ фыкуэшхьэблэ адыгэ жынщ. Е мыр делэщ, жыным лъэпкъ иӏэжынщи жынщ. Атӏэ, жьакуэ жынхэмрэ Хьэгъундыкъуей жынхэмрэ сыт я лъэпкъыр? Къэпсалъэмэ къэтцӏыхунщ. Умыпӏащӏэ, сыхьэтыр Дэвид хъууэ, Дэвид. Гугъэнэжь къиплъмэ, Хьэгъундыкъуейхэр къэтщӏэнщ. Жьакуэхэр-щэ, уэнэ? Жьакуэ удхэр, сабэр благъуэм хуэдэу жьэдэзышэм тесу къелъэтэнэ. Ар уэнэ, жьакуэщ. Фэ жын гупым щхьэфэтеуду фи мыӏуэху зывохуэ, мыхъумэ, бзэм и къулеягъым сыт хэфщӏыкӏыр фэ? Жын хужьрэ жын фӏыцӏэр зэдожэ, жэр мажэ мыжэ жэкъым. Жын хужьрэ жын фӏыцӏэр зэдожэ, жэр мажэ мыжэ жэкъым. Мей Мишэ щыпыщэщым, щӏэщэща пщащэ, Мыщэ щопэщащэ. Мей Мишэ щыпыщэщым, щӏэщэща пщащэ, Мыщэ щопэщащэ. Уэ хуэдэу жыпӏэфын? Фыартист хьэзырщ атӏанэ, фи зэчийм и фӏагъым гур дехьэхыр. Фэ жын пэшэгъухэр алъандэрэ фызимыӏэу сыпсэуащи, иджыри зыгуэрурэ сыхъунщ. Хуэмыхур дыхьэшхмэ, и ӏуэхур къищӏауэ къелъытэ, жыхуаӏэр фэр хуэдэращ. Еплъыт, зэрыхъумкӏэ, утыку дыкъызэрихьэрэ зи гугъу тщӏа жынхэращ гъащӏэр нобэ зэфӏэзгъэтыр. Жынхэм пасэрей адыгэ гъуокӏэ уеджэ хъунут, гъэпщкӏуауэ псори зэрагъэзахуэу щымытамэ. Гъащӏэр зэфӏэзыгъэтыр цӏыхухэращ, ахэм я щыӏэкӏэращ. Цӏыхухэр къызэращӏэр я бзэращ. Дэ, Куэшхьэблэ дэсхэм, ди псэр! Адыгэпсэщ! Ди бзэр! Адыгэбзэщ! Мыпхуэдиз хъыбарегъащӏэ щыӏэ пэтми. Дэркӏэ къэфлъыхъуэжын къэдмыгъанэу нэӏуасэ зыфхуэтщӏащ. Ди джэгурэшым и япэ ӏыхьэр дэ дгъэзэщӏащ.